Velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Til mín í sófan kominn maður sem hefur opnað eitt stykki setur hérna á Siglufirði, en það ljóðasetri. Velkomin Þórarinn. Takk að fyrir. Viltu segja mér aðeins meira frá þessu ljóðasetri? Já, heyrðu, þessi hugmynd fæddist 2008. Já. Hjá mér og bróður mínum, Elvari Loga, leikara. Já. Þegar hann var hér að leikstýra hjá leikfélaginu á staðnum. Já. Og ég átti þetta húsnæði hérna í miðbæ Siglufjörðar. Já, bara sé svona. Já. Eins og með eiga. Já, ég var þarna með áður með hámenningarlega vídeolegu. Já. Og hérna vantaði eitthvað hlutverk fyrir húsið sem ég hafði losað mjög út úr þeim bransa. Já. Og hafði verið Sástu ekki framtíðina í vídeolegunni? Nei, það var einhvern veginn Svolítið búið. Já, eiginlega. Okay. En hérna hafði við hérna verið áður að halda ljóðakvöld hérna svona nokkur ár hérna á undan svona yfir vetratíman á vegum ungmennafélagsins Glóa sem ég formaður í líka og hérna og svo þróaðist það yfir í ljóðahátíð sem við höfum haldið hér á hverju hausti síðan 2007 þar sem við reynum að virkja svona sérstaklega börnin á staðnum til góðra ljóðaverka Og svo, já, fættist þessi hugmynd hjá okkur að stofna hér ljóðasetur sem hvergi er til á landinu. Eða í heiminum, jú, kannski heiminum. Ég veit það ekki. Nei. Þetta var geggjur hugmynd og þegar mann fær geggjar hugmyndir, á maður það ekki bara fylgja þeim. Mér finnst það, sko. Fæ bara aðeins og margar hugmyndistundum, það er vandamálið. En allavega, þetta var það veruleika og hérna, þetta var alltaf 2008 þegar allt var í blóma á Íslandi. Bankarnir alveg að tútna út af peningum. Til í að lána og gera Já, maður hélt það allavega, en svo náttúrulega kom þessi fræga setning, Guð blessi Ísland og þá var það eitthvað minnað fjármagn heldur maður ætlaði í upphafi. Komuð þið illa út úr því, í ljóðasetrinu, eða voruð þið búin að fara varlega? Hugmyndin var bara svona rétt fætt þá og ætlaði að opna 2009, en það var svo ekki raunin fyrir 2011. Og það var 8. júlí 2011. Af því að þú þurftir að gera ýmislegt, þú þurftir að breyta einhverju og það þurfti að breyta og svo varð þannig að vatnstjón í húsinu líka svona til þess að bæta gráa og svart. Og þetta var allt bara í sjálfboðavinnu og slíkt. En eins og á svona litlum stöðum þá voru menn boðnir og búnir, iðnaðarmenn komu, smiðir, hjálpuðu til að virkja. Það er svo fallegt. Þannig að þetta er og rukka svona kannski bara ekki og lítið eða ekki neitt. Sem ekkert. Það er svo fallegt. Já. Og hérna, og þennan 8. júlí 2011 og þá kom frú Vigdís Finnbogadóttir og vígði þetta með pompa og prakt. Og síðan hefur bara starfsemin verið afskaplega góð, bara opið yfir sumatíman, en á veturna tekið á móti hópum. Já. Og þú ert svona kannski eini starfsmaðurinn eða eru fleiri? Já, ég er eini starfsmaðurinn og allt í sjálfboðavinnu eins og komið er í þessi 10 ár eða hvað þetta er orðið. En hver er opnunartíminn þá? Hörru, ég er kennari á veturna. Já, það fer kannski vel með kennslu. Já, þannig þegar ég losna út af stofnuninni, þá hérna fer ég í þetta. Já. Ásamt svona ýmsu öðru sem ég er að baksa. Já. Þannig að þarna er opið svona frá miðjum júní og fram í eitthvað aðeins fram í ágúst. Og fólk sem kemur á ljóðasetrið, hvað upplifir það? Sko, þarna er reyni að vera með sem það segja svona sögu íslenskra ljóðlistar bara frá landnámsöld og fram til okkar tíma. Og bara fú ég einn persónu? Er með þetta á veggspjöldum, þannig að fólk getur lesið og svo reyni ég að fylgja þetta og svara spurningum. Og með mikið að merkum bókum þarna, fyrst útgáfum á ýmsum flottum ljóðabókum og áritaðar frá ýmsum skáldum gegnum tíðina og myndir af helstu skáldum okkar. Og svo er ég að reyna að safna einu eintaki af öllum útgefnu ljóðabókum á Íslandi. Það hlýtur að vera svolítið satt. Það er svolítið satt og ég kom með eitthvað 3000 eintök. Já. Maður er kannski sem kom með 1/3 eitthvað svoleiðis. Já. Og síðan kannski það sem er svona hryggstykkið í starfseminni, það eru þessi lifandi viðburðir. Já. Sem eru á hverjum degi yfir sumari klukkan 4. Já, og segðu mér aðeins meira frá þess. Já. Og þetta er hugsað svona bæði sem vettvangur fyrir heimafólk til að koma sér og sínu efni á framfæri. Og ég leitast líka við að fá eins og krakkana hérna á staðnum, unglingana til þess að koma þarna fram og þjálfa sig í framkomu og svona þetta er svo mikilvægt að geta. Og er það krakkar sem er kannski að kenna á veturna og sem það getur hnippt í? Já, frábært. En það er mjög mikilvægt að þau geti fáið þjálfunni þessu. Það er mjög mikilvægt. Standa fyrir fólk og geta að tjá sig og tala ekki um að flytja eitthvað sem þau eru sjálfa að gera. Já, þannig að ljóðlistin lifir. Hún lifir. Svo ertu líka með hérna litla afmælisgjöf það ekki, þetta er svona eitthvað í tilefni afmælisins. Já, hérðu, ég ákvað að henda svona í lítið spurninga hver. Já, hvað veistu um Siglufjörð og Siglufjörðinga, 100 spurningar og svör fyrir heimamenn og gesti Siglufjörðar. Já, skemmtileg. Þetta er bara að koma út á morgun. Já.
og hérna, verður þessu drift eða selja þetta? Ég ætti að vera selt á 1000 krónur já, já, já. Og hérna verður svona til sölu hér á ýmsum stöðum í bænum og það verður útgáfu hóf klukkan 5 sem sagt, á morgun, á föstudegi í Ljóðasetrinu þar sem að þetta verður kynnt og hérna og svona fólk fer að reyna sig að svara spurningum Og eitthvað meira tengt ammælinu í ljóðasetrinu, Já, meira svo, að vera? Það opnaði ég líka sýningu á morgun, þar sem að ég svona sýni ýmislegt sem að tengist siglfirskum kveðskap og ljóðabækur sem siglfiringa hefur gefið út gegnum tíðina og svona eitt og annað bæðings frá hagerðingum hérna og fólk sem var að semja mikið texta fyrir þorrablót og alls konar viðburði. Alls konar skemmtilegar. Og þessu öllu haldið til haga, alls konar lausavísur og skemmtilegheit svona. Já, ég hef verið svo heppin að fá tölvert að þessu til mín frá fólki sem hefur fundið þetta hjá sér og fundist að það væri gott að koma eftir á ljóðasetur og geyma það þar. Þannig að það er líka... Tekur á móti hvaða lausavísum sem er, hvaðan af landinu sem er? Já, já, ég geri það. Það eru glæð margi sem eiga eitthvað. Já, já. Svo ég gríp hérna niður og ég, þú náttúrulega stendur aldrei á gati, sko. Ég, það kemur. Hvað heitir athafnamaðurinn sem hefur meðal annars byggt upp glæslegt hótel og veitingastaði smábátahöfnin á Siglufirði á undanförnum árum? Það að sjálfsögðu Róbert Guðfinnsson. Já. Er hann svona guðfaðir Siglufirðinga? Hvernig myndir þú skilgreina? Hann hefur allavega gert afskaplega mikið fyrir Siglufjörð núna síðustu ár og áratug, má segja. Já. Og hérna sett geysilegt fjármagn hérna inn í uppbyggingu. Og það er okkur afskaplega mikilvægt. Já. Og hérna... Þyrfti ekki allir staðir á landsbyggðinu að hafa eitt svona robba? Mér fyndist það. Það er alltaf hann að mun vitulegur að setja peningan eitthvað svoleiðis heldur en að geyma það á Tortóla. Er það ekki? Mér finnst það einhvern veginn. Þannig að Robert alveg heiður skilin fyrir það sem hann hefur gert hérna, fyrir þennan stað. Og þetta líka bara er svo smitandi. Já, já, það kannski dettur við öðrum í hug að taka upp veskið og gera eitthvað, láta gott af sér leiða. Og bara snyrta til í kringu sig og hafa snyrtilegt og allt þetta. Og ég er náttúrulega svo heppin að vera hérna með frábært svona menningar líf og listalíf. Það er gríðalegt. Alveg gríðalegt og hérna... Við vorum að ræða þetta á það með Sturlaug. Já. Af því að eftir að göngin komu þá verður svo auðvelt að fara. Já. Af því að kannski skapaðist þetta af því að það var erfitt að fara. Fólk varð að vera sjálfbært, getur verið að við séum einhverju hættu að þetta fara að þynnast út og missa, að þetta fara að missa niður menninguna hérna? Ég vona ekki, en ég held að þetta sé alveg rétt hjá Stúla, þessi kenning. Já. Við alltaf þurftum bara að bjarga okkur sjálf, það var ekkit annað í boði. Já. Þannig að þess vegna... Þetta er merkilegt, þetta er dýrmætt, það þarf að passa upp á þetta. Og þetta, ég er nú sko, alveg upp östur á Bíldudal og þar var alveg að sama, sko, pabbi formar í leikfélaginu, hann var að leika aðluturkinn í einhverjum leikritum og sko, Áki frændi á gröfunni, sko, hann var upp á leiksvið á kvöldin og hessi með gítarinn að spila og syngja. Þannig að þetta er bara sjálfsagt fyrir fólk svona sem elst upp í svona umhverfi, að þú ert bara einhverju hlutur hvað daginn, svo getur það bara verið trúbátor á kvöldin eða ljóskáld eða Það er enginn að fara að koma og skemmta þér. Nei, við bara sjáum þetta. Já. Þetta verður spennandi og skemmtilegt. Þetta eru framundanum helgina sem sagt, opnanir sýninga, það verður opið á ljóðasetrinu og það er bara mikið að gera og mikið fjör. Það verður mikið fjör og hérna, mikið líf í bænum. Og svo er ég nú líka að halda tónleika, kannski, segðu frá því líka. Ég er að halda upp á því ára að það eru 40 ár síðan ég byrjaði tónlist. Já. Byrjaði vestur á Bíldudal, 13 ára gamall í skólahljómsveit. Já, hvað spilaðu það? Þá spilaði ég á trommur, kefti trommusett fyrir fermingapeningana og trommaði á söng. Já. Og hérna hefur verið í þessu svona meira minna síðan. Mm-hmm. Og er að halda núna sem sagt 40 tónleika á þessu ári, svona eina tónleika fyrir hvert ár sem ég verið í tónlist. Það er slætt á tónleikum. Já, já, það er slætt. Ætlar að halda það í ljóðasetrinu? Einhverja þeirra og hverju miðvikudegi til dæmis í sumar verð ég með flýtt ég eingöngu lög sem ég hef samið sjálfur við ljóð eftir Siglfirðinga. Já, það er nóg að gera hjá þér. Já, já, ég er að fara á sjúkrahús núna eftir að spila fyrir fólki þar. En ekki hvað. Og svo annað kvöld verð ég heim með tónleika hjá honum Rolfi. Rakkara. Nú já, er líka spilað á Rakkarastofuna. Já, hann er með bar fyrir innan Rakkarastofuna, mjög heppileg. Þið er alveg með þetta hérna siglum fyrir. Ég er alveg með þetta. Það er gaman að fá því í sófa, það er nóg að vera og bara til hamingju með ammælið og góða skemmtinn. Takk fyrir það.